Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro Ban Mas Profundo ku bo seshon di Prevenshon Real. Sichonan, nos ta bai trata un tópiko awe. Nos ta bai sigui riba apenenan ku ta sigui nos. Nos ta bai sigui ku e sirkulashon di sanger, pero nos ta bai pone algun datos mas, pari kos mas aserka. Nos manda esaki mesora riba hendenan ku nos ta malkriá kinan riba nos page. Sí, shownan, ke mende nos ta bai trata e parti di sirkulashon di sanger. Nos ta bai sigui riba dje, pero nos ta bai trata algun aspekto mas di e e sirkulashon di sanger relashoná ku spatader, tambe problemanan di kurason, tambe e partinan di sickle cell. Ke men nos ta bai sigui pendenan ku ta pendiente pa e parti di sirkulashon di sanger. Nos ta bai sigui ku neshonan, pero awe nos ta bai trata un parti dje kurpa ku hopi di nos tin ora ta pensa ku laga nos bisa ke ta morto. Nos ta bai trata e parti di, nos a pone un pari di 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 potrèt akinan pa nos mustra wende nos ta hasi pa nos sa kon e tópiko ta bai. Mas o ménos nos ta bai papia di nos skelete, nos wesu, parti di nos wesu, parti di nos wesi lomba, henter nos parti di nos wesu. Nos ta bai trata e parti ei tambe. Ta purba pa manda kos pa nos hendenan aki. Kòrda kompartí, shownan. Esei ki mi ta bezig kuné akinan. Kòrda pa nos kompartí pa hendenan ku nos ke pa skucha e tópiko aki. Kualke hende ku nos sa ku tin problema di skarnir, problema di rudia, problema ku lomba, keseinan por ta e ora i nos ta haña pa nos por kompartí ku algun hende, no? Ke men di nos ta bai wak kon nos ta partiele e tópiko akinan. Sí, shownan. Sí, un kos ku nos a kaba di kuminsá bisa awor ei ta ku e e wesi lomba hopi bia nos tin e komo algu morto, ante ta mas bibu ku nos ta pensa, shownan. Ke men hopi importante pa nos tin na konsiderashon e parti di nos skelete aki ku nos ta bai trata. Nos a kuminsá pone un imágen einan, tanten nos ta papia di e e e skelete, nos ta kompartí tambe ku algun hende aki simultáneamente. Sí, shownan, ke men hopi bia nos ta haña hopi difikultat ku kondishonnan relashoná ku nos skelete. Ke men esaki enkele ke meta prinsipal dje programa ta pa evitá remedi, angua, terapianan straño ku tin mester tin ora operashon sigur. Ke men esei ta hopi importante paso nos a yegi trata tambe hopi bia ku nos tin diferente sistema ku nos kurpa ta traha kuné. Ke men di nos ta haña diferente sistema, ban bisa sistema nervioso, sistema digestivo, nos sistema sirkulatorio, ku tur e sistemanan otronan ei ku nos kurpa ta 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 funshoná kuné. Anto entre otro nos ta haña den nan tin e sistema skelétiko tambe, ke men parti di nos skelete. Ta hopi sistema e kurpa aki ta funshoná kuné. Mi ta kere nos ta bai trata nan, so hopi bia nos ta menshoná nan, pero mi ta kere nos ta bai trata nan tambe, ban bisa mas den ekstenso, mas mas profundo, kada un ya nos ta haña sa e ora ei mas di e parti di nos skelete ku diferente funshon tambe ku e kurpa tin. Ke men di ta nos ta haña sistema eliminatorio, sistema muskular, sistema endoktrino, Sistema linfátiko, un di e sistemanan hopi importante pasobra esei ta un sistema ku ta saka amte me kanal i berput. Pasobra e ta saka hopi shushi fe den e kurpa, ta p'esei ora un hende ku haña kanser linfátiko e tin ku wak p'e ta hopi purá p'e atendé ke tipo di kanser ta. I por sierto, papiando di kanser linfátiko, nos ta haña tambe ku nos a kuminsá drenta hopi tópiko di e parti di kanser, ke men nos ta bai trata e parti di kanser ei den ekstenso shonnan. Mi ta kere nos ta bai live mas aki ratu pa hendenan ku ta den e live aki ya nan sa e ora ku nos ta bai trata e di dos parti di e seshonnan di kanser ku nos a kuminsá kuné. Ke men di hopi importante pa nos ta na altura di e partinan di di kanser i tambe so kere menshoná mi so bai man pa am kos riba e kanser awoki, pero nos por hasi hopi kos ku nos no ta tende di dje, pero en todo kaso nos ta bai mas ekstento. Awo nos tin e parti aki na so nos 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 ta nos ta purba hasi un tiki edukativo. Laga nos wak si nos tin un otro un wesi lomba tambe kinan. Esaki tambe tambe kinan nos por nos por mustra. E idea ta ku nos ta bai kuminsá trata e wesu di lomba. Laga nos buta esaki mes. Esaki ya nos ta mir'é un tiki mas mihó. So nos ta trata na hasi e programa un tiki edukativo. Ya nos hendenan ta sa. Awor nos ke papia di nos kolumna primeramente, pasobra esei ta parti di e skelete. E kolumna ta konsistí di nos ta mir'é riba e e e pantaya. E tin shete parti ku nan ta mas servikal. Hopi bon bo no sa esakinan shonnan, pasobra ora nos ta wak nos tèstnan ku nos haña, ora nos mira e parti ku tin sei dilanti, ta e shete wesunan servikal. E sei ta para pa servikal, ke me parti di nos garganta. Ora nos mira tin TH, ta nifiká torakal, ku ta e diesdosnan ku ta korespondé na nos parti di nos bòrskas, nos repchinan. Nos ta haña tambe, ora nos haña L un, L dos, L tres, L kuater, L sinku, esei ta nos parti lumbal, ke men nos parti abou di lomba. Nos ta haña tambe ku nos tin sinku wesu sakral, esei tambe nos por haña tin bia mayoria bia nan ta pone S unu, pasobra e tin ke ber ku e parti sakral, anto ku e parti di koksigiks. Parti di e e e parti di e heup anto ke parti sakral nos ta haña S un etcetera. Pasobra ta kosnan ku nos ta haña hopi bia problema kuné. Esakinan nan hopi bia nan ta infuse den den un un wesu nan ta bo por konta nan si te parti di tres ku sinku aki. Anto esaki tin ora grandi nan ta bisa ora bo kai sintá, bo por hasta bira siegu. Ke men di esei nos ta mira ku ta e parti di e wesi lomba. Awor, e parti importante dje wesi lomba shonnan e nan mester ta alineá. Alineá, ke men di nan mester ta règt. Ke men di hopi importante pa nos mantené nos postura korekto, pasobra nos a yega papia di esaki ke relashoná ku e selebro. Nos tin akinan tambe parti di celebro. Celebro cu e parti di hues y lomba kishanan ta estrecho cu otro, paso no ta pesey nos a tende di bora lomba. Pendenan cu ta prome be ta tende programa of no a tende programanan anterior, nos ta papia esaki hopi suma nan ta bora lomba, anto nan ta saca e awa ora tin un inflamacion di celebre por ehempel pa bay wak esaki. No bo Es e importancia di e columna aki ta hopi importante p'e structura, pasobra ora bo no ta e ta laga nos move, ta e ta laga nos move, ke men di nos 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 postura erecto ku nos ta mantene, ta si nos postura corecto ku nos ta mantene ta disidí kon importante nos salú ta bai keda, tantu pa e parti di nos selebre, tantu pa e parti di henter nos postura, pasobra ora nos tin un doló di ènkel, un doló di wesu, un doló di rudia òf doló di. Di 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 nos heup of lomba. Mayoria bia nos ta bai hasi un ahuste den nos kanamentu. Nos ta bai hasi un ahuste den nos kanamentu, anto hopi bia esaki ta bai trese basta un par di problema tambe pasobra e skelete no ta bai keda alineá. Un un saludo pa tur hende ku ta drentando akinan un bon siman. Pa tur hende ku ta drentando riba nos live. Sishonan ke mende postura, laga nos pone un postura nos ta mira, ma kinan esaki ta un postura ku por ta ora nos ta hasié nos ta mir'é, pero esaki ta postura sin e wesu, sin e kueru, sin nada, hende ta sintá, e ta pone su man boi su kachete, òf tambe nos tin un akinan. ku nos ta pone un hende sintá, ta nan ta mustra tur e partinan di e skarnir. Por sierto, no laga nos bin bek un ratu riba e parti servikal. Parti servikal, awor aki tin un, un, laga nos yama un fenomeno ku nan ta yama text neck. Text neck ta un, ta un, ban bisa un kondishon ku nan ta. Denominá, laga nos pone garganta aki nan nos ta mir'é. Dikon? Pasobra ora nos ta wak hasi wak riba nos selular, hopi hende ta baha nan kabes abou. Nan ta baha kabes abou, anto nos kabes tin hopi peso, nos no ta sintié, pero keremi ke tin hopi peso, anto Esei ta duna ku loke nos por google e text nek ta dice la pasa den nos mente kinan nos a mencion'é so nos no tin'é den den nos den nos liña di programa pa nos papia di dje pero e ta bon ku nos sabi pasobra hopi hende ta hañando problema ku nan duim pasobra ki ta pasa bo no por usa nada mas de la kuenta e ta gasta anto nos duim no ta diseñá pa keda move nos tin ku dobl'é hopi no ora nos ta tek. Depende tiende ku uña tambe, anto nos ta baha nos kabes. E idea ta ku nos tin ku hisa e telefòn, ten'é dilanti nos kara, anto ya nos wes i lomba ta keda alineá. Esei ta e e kos mas tantu di e dikon nos wes i lomba tin ku keda alineá. Esaki nos ta bon pa nos, nos ta p'esei nos ta buta e plachinan, pasobra kinan tambe nos tin unu, nos ta mira e struktura einan. ku tin e e nervionan ta sali fo'i de wes i lomba. Anto si nos no tin nos postura korekto, nos ta klèm e nervionan aki. Anto e nervionan aki ta bai na nos ban bisa na na diferente parti di nos kurpa, na nos organonan etcetera. Anto tin un bon aki ku nos ta mira presis presis kon e nervionan ta sali Bai na kada di un dje organonan. So esaki tambe ta e chinesnan ta usa pa pone akupuntura. Ke men di nos ta mira kon e e nervio ta sali fo'i dje kolumna. Awor si nos kolumna no ta règt òf nos haña un desgaste, un bes ku nos ta pone un ku desgaste so mi ta kere kesa nos tin nos tin unu ku ta mustra e desgaste tambe. Anto einan nos ta wak e ora i kon nos por Nos por klem e nervionan. Awor, ki ta interesante di e klemment di nervio aki? Ora nos klem e nervio, nos ta baha e impulso di e koriente ku tin ku pasa bai na e órgano. Ke mes esaki ta nifiká ku si ta, laga nos bisa, nos a klem nos nervio i kurason, e kurason por traha bon, pasobra enta e koriente ku ta bin for dje selebro manera mester ta. Ke men di nos ta splik'é pa nan pa nos sa kon pa nos kohe konsenshi pasobra tin bia nos ta para ketu nos ta nos ta haña patronchinan di di sinta kologá den nos skouder òf nos ta bira di banda. Hopi importante pa mayoria bia ku nos por depende ki nos tin ta hasi pa nos tene nos kolumna nos kolumna vertebral règt. Anto hopi bia esakinan tambe ta absorba e shòknan diario tambe ku nos ta haña pasobra ora nos ta kana depende ki sort di sapato nos ta bai usa òf si nos ta hasi deporte òf si nos ta jòg òf si nos ta kore esei tambe kada un sla ku nos ta haña bo i nos planta i pia ta shòk kompleto bai den nos kolumna. Ke men hopi importante pa nos por mantene nos kolumna stabil. Anto esaki tambe hopi bia e tin ke ber ku indikashon di nos emoshonnan tambe. Nos mira kada un emoshon ku hende tin e ta ku un postura, sea ku e ta rabiá o ta desepshoná, nos ta mira tin un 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 pasashi, un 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 ban bisa un postura kon e hende ta ku e un postura. Anto dikon pasobra e parti emoshonal tambe ta redundá te den nos hues i lo esei nos a bisa awe e selebro, e emoshonnan. Esei ta manera un dukto pa, laga nos bisa esaki pa energia universal pasa. Nos ta bai den e parti awor ku nos tin bai papia otro ko, pasobra esei tin ke ber ku pendenan ku ta un tiki riba asuntunan spiritual, e tin ke ber ku nos nos ida, ku nos pingala, ku nos shusumna, ku ta tres tres kanal di energia ku tin ta funshoná den nos wes i lomba ku tin hopi aspekto relashoná ku nos físiko, mental, emoshonal, ku nos salú en general, no? Ke men di nos ta bai den e parti awaki, pero pa nos keda riba esakinan, nos ta mira kon e wes i lomba ta un dje esnan to djeinan tur e otronan ta bin na dje, pero laga nos ban papia nan un pa un. Nos ta haña tambe ku nos tin na nos kolumna, nos ta haña ku nos tin skarnir. Nos ta mira e plachi ku nos a buta aki. Por sierto, wak esun di heupshonan. E parti ku nos ta mira manera un bola parti pafoinan, hopi biaha hendenan tin doloinan pasobra si nos mira e otro banda, nos ta mira ku tin hopi muskulonan ku ta pega riba e punto ei, anto esei ta duna doló. Hopi bia nos por tende ku nos skarnir a gasta. Shonnan wak na unda e skarnir ta. Ora ku nos ta haña desgaste di skarnir, nos ta haña ku e ta kue Laga nos bisa den nos las, manera nos ta mira einan, no? Awor, pa nos bai bek riba nos skarnir, kita un skarnir? Hopi importante, pasobra te kere mi hopi hende ta wòrdu ku skarnir. Te ora e kuminsá hasi doló, e ora nos ta sa ku nos tin skarnir. Un, ta union di wesunan ku ta, ku ta uni huntu, kaminda tin mobilidat. Ke men den nos kouder, den nos garganta, den nos heup, nos dedenan, den nos èleboog, nos rudia, nos ènkel, nos ded'i pia, tin diferente kamindanan ku nos tin skarnir, kaminda wesunan ta uni, anto nan ta krea un mobilidat. Manera rudia tin tres wesu, ke meinan nos ta nos ta haña e e mobilidat, nos no tin un pin, nos no tin un laga nos wak, nos tin un nada di rudia, nos tin nada di rudia. No ta nada. Sí, nos a mustra un parti di rudia. Ya nos ta mira con e asunto di rudia. En todo caso, laga nos buta esaki. Esaki tin diferente skarnir. Sí, anto aki nos ta haña e ora y nos ta haña cu e skarnirnan aki mester tin mobilidad, pero hunto cu nan no ta dice wesunan ta pone nan otro. Nos tin loke cu nos ta yama meimei. E anatomia, e komposishon di e skarnir, e tin su kartílago. Ki ta kartílago? Kraakbeen. E ta apsorbá impakto. Shonnan, sigui, sigui, sigui e splikashon bon, pasobra ta pa nos sa e ora ei, ora nos tin un doló, kon nos ta identifik'é ta unu, anto kiko tambe nos por hasi pa nos prevení. So nos ta gusta papia ku hende prevení. Ku hende bai atendé ke kos asuntu ora, por ehèmpel, un kraakbeen. Un kraakbeen ku gasta. Nos tin ku bai hasi hopi kos pa bai yen'é bèk pasobra e ta yena, pero dependé te na unda e gasta, pasobra tin un kaminda nan ku nan no por gasta, anto nos ta nos ta pone proteis. Awe e kartílago, e kraakbeen aki, ta pa apsorbá impakto, ke men ora nos bula, ora nos kana, e ta apsorbá impakto, anto tambe pa nos evitá frikshon, ke men pa e wesunan no raspa riba otro. Tin un parti mas den rudia tambe ku tin esei, nos ta bai riba dje un beki. Pero e skarnir aki ta pa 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 por por ban bisa pa konservá e skarnir segun ku nos ta move, pasobra maginá nos ku si nos tabata keda move anto no tin nada meimei i kereme ku e ta hasi hopi doló. So nos a sali bisa na na prinsipio ku hopi bia nos ta mira karpachi. Nos ta mira un skelete, nos ta pensa ku ta morto. Pero skelete ta un hopi bibu den nos kurpa, pasobra tin e médula mei mei, manera nos ta kibra wesu di galiña, nos sa e kuminda ei mei mei, anto esei ta e kartílago, e kraakbeen, ke men di a médula, sorry, médula, nos ta mei mei di e wesu, nos no pone no di médula asina, no, pero en todo kaso, nos ta e médula mei mei di e wesu, ku nos mira mei mei di wesu, pero esei ta e kuminda ku tin di aber ku hopi di aber ku nos parti di nos sanger, esei tambe tin di aber ku produkshon di sanger, p'esei nos bisa e wesu, kere mi ku ta hopi hopi importante pa ban bisa pa sierto, laga nos bisa asina, pa sierto funshon di kurpa. Por sierto, otro punto ku nos mira ku e wesu ta bibu. Tin tin kanser di wesu. Si e wesu tabata laga nos bisa morto, ta imposibel ku tenga kanser. Ke men nos ta e wesu ta bibu bibu, anto tin su kuminda den dje, ku nos tin ku tene kuenta kuné. Awor, nos tin tambe, huntu ku wesu ku tin kraakbeen, nos tin ligament. Kiko ta ligament? Shon, esaki nan ta importante, pasobra tin ora nos mes tin ku saminá kurpa, no? Pa nos sa presis. Pasobra ora nos papia di kraakbeen, un ku nos yega na rudia, pasobra tibia, o bia nos tin nos nan tambe bisa nos ku tin doló rudia òf doló rudia di rudia ta gastá. Puntra mesora. Si dòkter bisa ta gastá, puntra dòkter kiko ta gastá. E wesu òf e kraakbeen, e kartílago. Pasobra kada un tin un kos ku nos mester usa p'e. Si ta wesu, nos usa kalsio. Si ta kraakbeen, nos usa otro kos. Glucosamine, chondroitin, ku MSM, ku ki mas nos por usa? Omega 3, nos por usa lipoic acid, ku ta un kos tambe ku ta bin kombiná ku e glucosamina. Nos por usa tambe kolágeno, tambe kolágeno, ke men dependé na e kos ku nos ta bai drecha, nos mester kita dañá promé. Hopi importante, pasobra un kos tambe, nos sigui papia di rudia ku nan ta, su mayoria ta rudia, ora nos ta sinti doló, si nos pone man bou di patela, patela, no, nos hasi, no, no, nos tin un patela aki pa nos. En todo kaso, patela ta e wesu chikí ku ta move ei na nos rudia. Esei nos yama patela. Ke men di e wesu chikitu ei ku ta move ei, nos ta saminá rondó dje, nos ta saminá den banda, anto nos ta saminá patras di rudia. Patras tin di aber ku mas kos, no ku nos bai papia di esei. Pero en todo kaso, di ku nos bisa pa saminá, pasobra si tin doló rondó di rudia, ku nos por mishi kuné, mayoria bia ta terapia. 95% di bia, es mas, 98%. Di e bianan nos por atendé ku terapia, pero si nos ta sinti doló, mei mei di rudia, mei mei di wesunan, doló ku nos no por mishi kuné, òf den banda, prinsipalmente si nan tin sobrepeso, anto nan bèlnan ta pusha na otro, nos por ku e bèlnan ta saka e wesunan for di liña, topi bia nos mira hende baha pe, baha di peso, e skarnir ta bai bèk su lugá. Ke men di e kraakbeen ta yena. Si nan kraakbeen ta yena, dependé ki grado ta, ke men ta paso ta gastá, nos tin ku hasi azaña nan straño. Ke men di e ligamento aki, ta tene e wesunan na otro, ta p'esei e ligamento, si nan skucha bon di ligamento. Pasobra hopi bia ku aña ku tempu, dor di sinta hopi sin move, sin hasi ehersisio, sin sak, sin hasi nada, sin squat, etc. Por sierto, esei nos por dos video ku yama e sintá di nos ansestronan. Kos ku hopi hende no por hasi mas. Antes sintá ta hopi importante pa tripa, pa rudia, pa heup, pa bai af. En nos por dos video nan tambe di sintá di nos ansestronan 1 ku 2. So, nos Nos ta trata na kap e mas na chikí ku por, pero nan ku no por e kuminsá train e tiki tiki ante benefisionan. Awor, dikon nos a menshon'é? Pasobra ki ta pasa si nos no train nos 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 ligamentnan pa nan e bandnan, laga mi bisa esei, so nan ta nan band tambe. E bandnan yamá ligament ei, si nan bira slap no, nos wesunan ta para na nan lugá, anto eri nan ta kuminsá haña frikshon. Ta p'esei te asta nos motor di outo tin bia nos tin ku bai laga stèl kos den dje. Nos tin ku bai laga stèl kos den dje paso kosnan ta daña, anto si nan ta fei alinea nan ta raspa, nan ta haña frikshon. E mekániko ta stèl nan. Ke men si nos tin band ku ta slap, nos nos wesunan ta kuminsá raspa riba otro. Pasobra e e ligamentonan ta duna e wesu stabilidat. Ke men di ora no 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 tin ehersisio kereminan ta bira slap, anto e wesunan no ta wanta na nan lugá. P'esei nos ta bisa hopi bia hende grandinan ora nos bira grandi bo tin ku haña krekeche. Krekeche ta pa hendenan ku bira grandi anto nan no a kuida nan kurpa na kaminda di matris pa graf. Asina e kos ta. Ke men ora nos kuida nos kurpa, stretch nos kurpa, tene nos nos ligamentonan bon, anto nos peisnan tambe. Nos ta papia di peis awor. Peis ta esunnan ku ta pega e múskulo na e wesu. Pasobra nos múskulo no ta pega su soinan, e tin e tin ku pega, e tin ku drenta den e wesu. Ta p'esei tin bia ora ku nos tin sierto dolónan di skarnir, nan ta hasi hopi doló, paso un peis ta duru. Si nos wak e tambe na un wesi galiña nos ta mira e peis ta duru. Anto kaminda ta duru asina tin mal sirkulashon. P'esei tin ora ora bo ta hasi masashi terapéutiko tin ku primi pasobra ta manera bo ta spula un un paña shushi pa bo saka su tóksikonan p'e haña kon nos ta bisa p'e haña sirkulashon fresku ku oksígeno. Awor, dikon peis ta importante ku nan tambe mester ta fuerte? Pasobra si nos peisnan tambe ta slap, nos ta haña ku e ora ei e kurpa ta bai karga e peso mas tantu riba nos skelete. Kemendi ta hopi importante pa e pa e peisnan tambe ta fuerte pa nan por tene e múskulo na su lugá. Paso si no keremi, ta esei ta pasa hopi hende. Nos, nos, si nos konosé diseño dje kurpa aki, no keremi masha bon mes. Nos ta atendé kuné ta bai masha largu mes. Wak nos ta lesa den Beibel, bon tin hopi kalènder si, tin kalènder Nisan. Sabe papia ke konai wak? Tin diferente kalènder, kalènder gregoriano, ku tur eseinan ku ta un ròl ke kambionan ka bin. Pero en todo kaso nos ta mira kon komo komo sea hendenan tabata bai mas largu ku nan kurpa. Awor aki tin ora nos ta haña tin ora asta fe den tre trinta i pico aña i kuarenta aña na i kaba ya tin hendenan ku problema serio di di skarnir ku kolumna ku tur. Nos no ta usa nos kurpa manera mester ta. Si nos wak bon e posturanan mas tantu ku nos ta hasi ta drumi sinta, drumi sinta. Masha poko bia nos ta saka bou kon koka kai fe nos òf algunan den e direkshon. Nos wak aki nan sa esaki ta un musku un kosa bon pa nos pa nos wak e muskulonan. Tur esnan blanku ku nos ta mira eshonan ta e peisnan. Nos a mira nan dje bon ei riba e patrèt aki pero en todo kaso nos ta mira si ku nos por identifiká esnan ku ta kòrai ta e muskulonan ku ta konsistí mas tantu di proteina. Nos a menshoná proteina dikon pasobra ku edat mayoria bia nos ta kome tiki proteina. Nos no mester kome ni ekseso ni tiki proteina. Mínimo ban bisa 0.75 òf un gram di proteina pa nos pa nos peso muskular. Paso ora nos kita nos vètnan afó ku nos Esei ta bon pa si nos tin ku e midi nos ta wak kuantu nos ta kalkul'é. En todo kaso nos mester kome proteina. Kita proteina? Tuna, piská, galiña, kalakuna, blanki webu, bonchi, bonchi tin proteina plus karbohidrato, òf nos por kumba sierto shakenan tambe. Pero kòrda bon shownan, no na ekseso, nada na ekseso no ta bon. Paso proteina na ekseso ta forma kanser. Ke men di nos tin ku kome proteina dikon pasobra nos ta haña loke ku nos ta yama hipotoní, atrofí. E múskulonan ku edat ta bira slap, anto nan ta pèrdè forsa. P'esei hopi hende ta pèrdè nan figura di kurpa. Wak un atleta. Un atleta tin su kurpa firme, su su bèl i pia ta formá, su skouder etsetera. Nos tambe por e. Nos mester bai hisa peso barbèl ke kon ai pa bira diki. Pero e idea ta ku nos tin ku tene nos múskulonan tonifiká. Ke men trabounan den kura i kas sa klanta òf nos ta sa klanta ku un stul den sala. Anyhow, típikonan ku nos ta haña a move nos múskulonan. Pasobra ora nos move e múskulonan ta kria e demanda pa proteina pa e tehidonan keda fuerte, sino ora nos bira grandi, otro kos pa nos bisa kurpa mester haña krekeche. Yo no, nos ta kere den krekeche no. Hopi hende ta papia ko'i. Nos no ta kere den asuntu di krekeche. Keremi si e kurpa ki hasi su trabounan ke mester hasi, e ta mantene e múskulo su kòrda. Bo nos a bisa múskulonan ta pa e mobilidat dje wesunan. Ta nan ta ta nos múskulonan ta move nos skelete. E stabilidat skelétiko ke men pa nos por para erekto, sinta ku posturanan erekto, e wesi lomba mester tin su manera. Laga nos laga nos splika no manera wak un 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 ehersisio aki no. Laga nos bis'é. Por ehèmpel, hopi bia nos a mira un totèki den palu kon e ta e ta riba e palu anto e ta hisa su kabes asina aki. Awel e koi ta bon pa nos drumi abou. Tin hopi hende ku drumi abou nan por lanta, te esei te ko. Awor einan nos ta wak. Shonnan, miéntras ku e kurpa ta pèrmití, nos a mira hendenan di ochenta, nobenta i piku kai sinta lanta abou gewoon. Pasobra nos ta kita e kurpa for su naturalesa normalmente. Segun ku e kurpa por, nos tin ku sinta lanta, sinta lanta, sinta riba un kos mas abou, train e kurpa, laga e rudia dobla, laga e ènkel dobla, etcetera. Pasobra si no nos ta kita e kurpa for su naturalesa, anto e ta bai kobra nos despues. Ke men hopi importante ta ke nos ta mira un plachi di hendenan ku no ta tende, nan ta papia, nan ta nan ta mira tal dje tres makakunan. En todo kaso shonnan, dikon nos ta bisa esei ta importante? Paso nos ta haña ku si nos no mantené e kurpa aki den su movishon, keremi, aki nos ta mustra e wes i lomba. Por ehèmpel, e wes i lomba, e múskulonan ku nos ta ta splika awor ati di dje yama erector spinea. Erector spinea ta un múskulo ku ta kore fei riba nos chanchan te patras di nos kabes. Ora nos drumi abou, Anto nos ta lanta nos kurpa manera un yuana asina, manera totekinan, e ta train e muskulo. I awor nos no por train nos electrospinea, shonnan no no floa. Pues e indikashonnan aki no ta pa nos bai bisa e pa nos atendé, laga nos bai aplik'é. Esei ta idea. Anto tiendenan ku no por hasi buikspier, nos tin un otro un kos tambe ku nos ta haña kala nos ta yama nan kalanetics. Un nos ta drumi, bo ta dobla bo pia na 90 grado, pero nos no ta pone man trae kabes bin te ariba, no. Nos ta dis sera e e barika. Tin bia nos ta mira mamanan ku ta bai duna parto, ta lanta kabes un tiki esneki pa nan pèrs. Nan ta bisa e pèrs, e ta lanta kabes dis un tiki esneki, ante ta pèrs. Esei. Nos ta dis pèrs konta te djes 15 laga bai. Djes 15 laga bai. Dikon? Pasobra si nos train nos erector spinea, e e e buikspier automática ta mira nan nan ta bisa esei ta e um, kon nos ta yam'é múskulo um, un bai ku nos haña nòmber nos ta bis'é pero en todo kaso e ta kora kontrarestá pa nos keda ku e balansa tin hende ta train wes um, buikspier so lubidá di train e erector spinea. Anto esei ta bai duna nan doló i lomba, pasobra e e buikspier ta tonifiká, pero e otro no. Anto e ora ei ta saka e e e kos fe balans. Ke mei nan nos ta wak nan, si un bek nos ta chèk e preguntanan tambe ku tin un bek. Nos ta bai sigui riba e tópiko kaba nos ta bin riba e parti di preguntanan. Pone preguntanan ta intencional. Nos ta, nos ta bin riba nan beki. Si, ke men di si nos skelete no ta bon, anto e ora nos no por mantene nos balansa di nos kurpa, nos ta kai. Ke men nan nos ta wak paso si kòrda nos a bisa e peesnan, ligament, múskulonan ta bira slap, anto nos ta karga e pesonan riba nos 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 wesu, anto pa kolmo nan ta gasta mas fásil. Pa nos bin bèk na e rudia, na e rudia, nos wak tanten ku nos ta papia kinan ku nos ta haña un video di un video no un un portret di rudia so nos ta kere ta si ta si nos mustra nan anto un hende ta mira mas mihó kon e asuntu di rudia ta pasobra huntu ku e rudia ainda nos ta haña meniscus nos ta haña ku nos tin e meniscus anto nos ta haña tambe ku loke ku nan ta yama bursa. Bursa ta manera poko saku ku tin fluido den dje. Ke men e ta manera e tin manera laga nos yama e waki un tipo di baba, no, ku ta lubriká e skarnirnan ora nos kuminsá move. P'esei ta importante ora ku nos lanta meskos ku un baby, meskos ku un kachó, meskos ku un pushi ta rèk, meskos tambe ta bon pa nos tambe rèk. Ke men einan nos ta wak kon importante e asuntu di rèkmentu ki ta. Ke men nos ta bezig ta buska tambe, so nos ta nos ta haña ku nos bai mustra e kos, anto e ora nos por mira un struktura di e rudia, anto nos ta wak e ora kon e rudia ta hinká den otro. Nos wak akinan ku nos ta haña un, si nos ta haña nada, nos ta buska tòg si pa nos wak si nos ta haña un imágen di rudia ku nos por mustra nos hendenan. Ya nos ta haña sa kon e asuntu di rudia aki ta. Sí, shonnan, ke men di hopi importante pa nos por tin e konosementu di henter e struktura di nos kelete aki. Nos wak, nos tin diferente rudia aki awo. Nos wak kua nan ta bon. Nos a haña diferente rudia aki. Laga nos pone esaki. Ah no, esaki ta mas mihó ainda. Sí, ya nos ta mira e kuminda meimei dje rudia. Einan nos ta mira un band, un band einan ku ta krusa. Nos ta mira e band ta krusa ei. Akinan nos ta mira e miniskes bon. Pero en todo caso shonan, laga nos bai bek, nos ban ban caba papia di bursa. E bursa ta un saco cu ta contene fluido, ta un sustancia manera un lijm mocoso pa evita friccion. Ta p'esey ta bon pa ora nos ta bai cuminsa cana, tanto meinta dis pa drenta baño sho shonan. Nos cinco minuut, den menos cu cinco minuut pa cinco minuut nos por stretch tur nos carnirnan, te ta relahante tambe ta yuda e curpa bin bay. Ante bursa aki tambe ora tin inflamacion ey di e sacunan nan ta bisa bursitis. Ene nan ta haña bursitis. Awor, hunto cu e bursa aki, nos ta haña un superficie tambe cu ta un suave entre e e wesunan di rudia principalmente cu nos ta papia di e meniscus, ta pa e wesunan move riba dje. Esey ta otro un plataforma atrobe. Ora bo nos ta bisa puntra dokter kico a gasta sino nos no sa ta kiko mester apliká pa yuda e kurpa paso kada un kos ta un kos ke men di kada un nos wak si nos por load un otro un wesu di rudia kinan tambe kada un Sí, i nan nos ta wak kon e wesunan den rudia. Ke nan nos no ta mira e patela. Nos no ta mira patela, pasobra e patela ta e wesu, e wesu chikitu ku nos a bisa ta move ei. Nos no ta mira e riba e pintura aki. Pero en todo kaso esei ta e struktura di e. Laga nos buta esaki pasobra esaki no ta trese un tiki mas konsiensia pa hendenan ku no tin gana di bai buta proteis. Pasobra proteis a ta proteis ei. Esei nan ta nan ta kòrta e wesu dje rudia anto nan ta pone e pida paden aki artifisial. Ke men di kere mi ku nos no tin gana di yega te nan. Prinsipalmente hendenan ku tin predisposishon den famia. Hendenan ku tin predisposishon den famia ta hopi importante pa tene kuenta ku e parti di rudia kinan, pasobra nan por haña nan ku e ora nan ta bai nan ta enfrentá. Akinan nos ta mira e patela, nos ta mira e bandnan ku nos a papia di dje den banda, nos ta mira esaki kòrda bon si shon, esaki ta un rudia falsu si. Ta e patela aki so no ta falsu, sobranan ta e e parti falsu ku nan a buta di e rudia pa nos haña un idea kon e asuntu di rudia falsu aki ta hinká den otro. Ke mende kinan nos ta mira kon e saki mester tin e kuminda eigenlijk. Mane nos ta mustra akinan ke men di esaki ta mane mei mei dje rudia ku band ku tur kos nos ta wak. Ke men nos ta trata na ilustrá. E idea ta pa nos ku e konsenshi ke men di keremi ku nos tin ku kuida nos kurpo un tiki mas mihó pasobra nos ta pensa ku ora nos ta stretch, ora nos ta move, ora nos ta hasi deporte ku tur eseinan kerem e kurpa ki ta bai largu ku nos. Awor tin diferente parti di nos kurpa ku por tin ku nos por eksperensiá doló, por ehèmpel den parti di nos lomba, den parti di nos brasa, den parti di nos nèk, nos por klèm nos sistema nèrvioso, te asta pasobra nos no tin postura korekto nos por haña aritmia, batimentu di kurason iregular. Of nos por haña problema ku muskulonan, ku tur eseinan ke men di tin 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 diferente tipo di doló ku por ku por nos por hasta kategorisá nan pasobra tin tin dolónan ku bo ta haña pasobra bo ba ba haña sla, ba sker algu, ba haña un herida of tin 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 dolónan ku ta bin di inflamashon, infiltrashon di kualke kos den nos sistema inmune. Tambe dañonan ku kondishonnan relatá na nos sistema i nervio, kondishonnan sikosomátiko. Esei tambe ora nos papia di di klem nervio, nos por haña ku nos ta haña diferente kondishon tambe. Esakinan ta di nervio mas tantu. Nos por a sinti manera koriente, pia òf man ta dal stek, nan ta keinta, nan ta fria, bira pisá, bira kansá. Nos por sinti manera vruminga òf bestia ta kore riba nos kueru òf boi nos kueru. E nos por sinti manera hinká tambe, manera sumpiña, grawatashi, maske ku no tin nada pika nos. Pèrdida di sensashon, e e man, e pia òf sierto parti di kueru ta manera e ta bira lam, e ta bira dof. Òf e e dedenan ta tentel, nan ta kue kram, nan ta bira swak. Tin hende ta laga kos kai tur tambe. Òf boi nos planta i pia pa hendenan ku ta diabétiko. Por sinti manera un kusinchi, un sensashon di nan ta kana riba awa, boi nan pia. Ke men di tur esakinan ta problemanan, laga nos yama nan problema awaki, problemanan, kondishonnan ku nos por haña nos kuné. Dis pasobra nos no ta skuida nos postura bon, esei ta e higiena di e postura, no ta higiena postural, e ta un palabra spañó si, pero. Higiena postural ke men di hopi importante si no. Ke men nan nos ta wou ora nos tin e problemanan aki tin diferente kondishonnan tambe relatá na e na e parti akinan ku nos paña. Un di nan sigur ku nos ta haña ta artritis. Artritis, artritis ta nifiká inflamashon di e di e e skarnirnan. Ke men diferente of a bia na man ta kuminsá tambe, pero nos ta haña inflamashon. Tur loke ku ta kaba ku itis ta inflamashon. Hopi bia esaki ta ser kompañá tambe ku doló, e ta afektá e ligamentnan tambe ku nos a papia di dje awor, e kartílago, e múskulonan, e peisnan. Ta p'esei nos por haña un hende su rudia ta hincha, e ta bira kòrá. E ta e ta pèrdè e mobilidat. Ke men miéntras inflamashon ta persistí, e kondishon ta keda aktivo, Anto e hende ta limitá uso di su skarnir, pasobra kere mi no hende ku ta sintiendo doló na nan skarnir, un tin gana ni move. Anto esaki ta okashoná ku kada bes skarnir ta keda bira mas steif, e ta hincha mas tante, área ta bira kòrá, e ta kente, e ta bira sensibel. Sho nan tende pida ki bon. Dikon? Pasobra bo por bia un kos chikitu ta kuminsá, anto nos ta kuminsá move ménos, adaptá, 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 e hende ta kuminsá sinta hopi, despues ta drumi hopi, despues pa bai wc tin mester su rolstoel, etcetera. Esei ta un kos ku ta bai progresivo. Nos ta drenta den e parti degenerativo di e kondishon. Ke men si nos nos ta haña hopi yamber pa hopi hende grandi. Kere mi tin hende grandi awaki ku ta drumi so òf sinta so òf nan ta den rolstoel. Si nos atendé e kos fe na su orígen, e faktor kousante, pasobra kere mi ta ora ku nos keda sin move, ku nos pone limitashon na e kurpa. Nos tin ku purba move e tiki ku nos por. Drecha e kondishon. Tin biaha hendenan tin hasta orinozuur. Ku orinozuur kere mi hopi hende ta enga ni move mes. Ke men mayoria bia esaki ta afektá man ku pia, kolumna, heup, rudia, tur es karnirnan. Anto nos ta kuminsá move ménos, limitá e e kon nos ta bisa e movishon aki. Anto esaki hopi bia e ta empeorá e e kondishon. Ke men di Esei, pa kuminsá nos tin ku atendé, pa nos bai den esaki tambe tòg un tiki, so segun ku nos ta papia kinan nos ta kòrda kos tambe. Nos ta haña ku hopi bia ora ku tin artritis, nos tin ku wak pa nos tripa ta limpi. Nos no ta ataká e skarnir so, shonnan. Pasobra ta funciona, nos curpa no ta funciona asina. Cora bon, artritis, artritis, inflamacion. Ta nifica cu nos ke bay trata inflamacion, nos tin cu atende cu nos tripa, nos tin cu atende cu nos igra, anto nos tin cu purifica nos sanger. Ke men di hopi importante, E inflamashon tambe ta aparte di limpia kurpa, nos tin ku wak tambe kiko nos ta kome. Pasobra tin sierto alimentonan ku ya ora tin artritis, no ta kosnan ku nos por sigui kome mas tampoko òf por ta ora nos limpia tripa e kurpa ta tuma un par di otro alimento pasobra nos tin hopi shushi den nos kurpa. Manera por ehèmpel, manera un ehèmpel. Artritis ku serai kurpa no ta kombiná. Hopi hende ku por ta tin artritis, nan tin serai kurpa. Anto por ta nan ta komentá ku dòkter òf dòkter no ta puntra. Pero artritis ku tripa shushi, dos kombinashon mortal pasobra e doló ei no ta bai mas. Keremi pasobra e tripa mester ta limpi, no? Kinan su tin un potret di parti paden di tripa. Kinan nos ta mira tripa chikitu si. Pasobra nos ta mira den e nachinan ei no. Shushi ta keda pegá. Nos ta gusta mustra e tipo di kosnan aki shonnan pasobra nos papia di limpia tripa. Un ta dis no Greg bo sa mi tin kuminsá bai af kome dos tres preimu no. Nos ta papia di spula e tripa. Spula e tripa ta nifiká bebe un laksante na serio pa nos bai sinta un ratu warda shushi sali riba pòchi. E mayoria ora nos ta bai atendé ku mayoria problema di salú, si no tin nada ta impedí, por ehèmpel hendenan ku tin preshon abou mester tene kuenta pasobra si nos ta bai usa laksante Ta bon pa nos por tin nos cup cu nos awa di baking soda pa tante nos ta bay af nos ta repone e salu paso si no un hende cu tin cu ora bo menciona nos sangre abou presion abou ora nos ta af tanto asina tanto no pasobra un un laxante natural nos ta bay af manera un cuater cinco bia ta stop keme nos ta limpia nos tripa pa atende artritis. Awor, tin osteoartritis tambe. Osteoartritis aki ta artritis ku ta okashoná degenerashon de kartílago, artritis degenerativo, ke men di tin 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 diferente tipo di artritis. Esaki ta osteoartritis, nan, e ta e tipo di artritis ku ta okashoná degenerashon di kartílago, to mayoria bes ta afektá man, pia, kolumna, heup, rudia tambe. Anto hopi bes despues di esaki e e e e hende su movishon ta bira mas kòrtiku asina, mas kòrtiku. Ke men di e e kosnan, no, laga nos bai riba esaki promé paso nos ta haña tin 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 reumatoid artritis tambe, reumatoid artritis loke nan ta bisa e reuma, reuma, ke men ta diferente tipo di artritis tin manera nos a bisa ei, ta referi na inflamashon kroniko di eskarnir, e tehidonan korespondiente anto tin bia dedenan ta kuminsá deformá tambe, e kurpa e sistema inmune ta atakando su mes kompañá ku inflamashon. Shon nan kere mi ta komo asha pisá mes. Nos ta mira tin bia nan dede ta deformá, ante ta ataká diferente órganonan tambe di e kurpa. Ke mester kita reumatoid artritis. Ke men hopi importante. No ta kòrda tin un mas. Laga nos kòrda ta ki yam'é. E otro aki yama. Ta konosé mi otro aki, ya nan ta bon pa nos sa no. So kada un ta un kos, no? Anto pa nos no bai meskla nan. Kada un ta un kos. Ke men di e reumatoid artritis aki si e persistí nos ta haña nos ku basta doló. Ah, ata e otro aki ku nos ta yama ganatrosis. Ganatrosis tambe ta un di e kondishonnan ku nos ta haña ku ta duna basta keho paso e skarnir ta bai gasta. Akinan nos ta mira, akinan nos ta mira un skarnir di lomba ku no ta e parti di nos ta mira kon e e e e e wes di lomba gasta. Ta dje gasta, ainda tin kuminda na dje. So nan tin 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 wesu ku ta gasta. Dje tanta ei ku nos ta mira, lokual ku nos ta mira riba pantaya ei, e wesunan ta kuminsá frega riba otro, pasobra e e kartílago ta bira hopi delegá. Ke men di hopi importante, ke men di e ganatrosis aki tambe, ora e kondishon di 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 esaki ta un kondishon sigur degenerativo dje skarnir hopi bia di di rudia, pasobra esaki ta pone ku e Desgaste de kartílago tin e parti tambe ku e ta manera garna e wesunan. Ke men esei ta ganatrosis. Ke men di einan nos ta wak tin tin diferente kousa, motibu ku nos tin ku tene kuenta kuné. Paso hopi bia ora ku e nos a bisa e rudia ta desaliniá, sea hende tin pia O òf e tin pia X. Of laga nos bisa tambe ku tin leshonnan tambe di fraktura ku un hende por ta ta tin. Laga nos bisa dia ku e ta ta hasi un deporte of el a dal den un aksidente. Tur eseinan no ke men di nos por haña ke kos ei a a a sikatrisá robes tambe anto nos por haña ku e ta keda duna problema. Mi ta kere nos tin ku bin riba artritis, osteoporosis, osteoartritis, reumatoid artritis, ku ku ganatrosis. Mi ta kere mas den ekstenso ya nos ta splika nan un tiki mas na chikitu, nos ta kap nan poko ei, ya nos ta ya nos ta splika nan un tiki mas na chikitu. Pero en todo kaso nos ta menshoná nan si ta pa nos sa kiko nos por haña nos kuné. So hopi bia desgaste di desgaste di nos wesunan hopi bia tin ke ber ku bon siman pa tur hende ku ta yamando bon siman akinan danki pa e atenshon pa nos programa di Ban Mas Profundo ku su seshon di salú Prevenshon Real. Sichonan, ke men di e parti di ekseso di peso tambe nos ta pone hopi peso, tin bia tene nan ku ta subi dos tres kilo ya nan ya doloi lomba doloi rudia, hopi importante. Tin leshonnan multiple tambe, por ta manera nos ta bisa di deporte òf òf aksidente ku nos por haña tene ta kai tambe. Un dje kosnan ku ta asina inosente tambe ku tin ora ta duna nos doló i skarnir. Ku nos ta para ketu riba dje ta dehidratashon. Ki ta dehidratashon? Falta di líkido, falta di awa. Awor un bia un hende hopi aña pasá nos a traha na gym, nos a traha den gym anto kasi 20 aña. Anto hendenan ta bin serka nos ku algun problema. Ta tin un kabayero ku ta tin doló di lomba, el a hasi tur sort di test ku MRI, CT scan ku tur kos nan di nan ta mira nada. Puntr'é, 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 analisá, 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 nos di kuné kuminsá bebe awa. El a keda bisa nos bon, ta wak ta bon, krek aki su kabes ta bon, mi ta bin bisa gei aki mi tin doló di lomba, e ta bin bisa mi bebe awa. Ke koi tin ke ber? Awa el a kuminsá bebe awa, despues di tres dia su doló di lomba bai. Pasobra nos tin ku haña e orígen, e faktor kousante. Awor kiko esaki tin ke ber? Pende nan ka keda un tiki den den noshon straño ei. Ora ku nos kurpa falta líkido, atenshon pasobra esaki no ta konta pa skarnir so, ora nos kurpa falta awa, e ta chupa efe den nos tripa, nos ta haña serai kurpa, anto si nos mas keda sin bebe awa e ta kuminsá chupa efe otro órganonan, nos ta kuminsá sinti kansansio, flohera, dis pa no bebe awa. Anto si nos sigui mas nos ta haña ku nos kueru ta kuminsá seka. Tin hende ta kueru ta seka, gewoon nan ta keda bati kurpa ku krema pa hendenan no mira kon nan ta keda seka bira blanku, pero esei ta falta di awa. Tin hende ta hasi hopi kenshi ku nan kurpa straño. Ta bon pa si bo tin un krema orgániko bo ta us'é ratu ratu ora bo ta mester, foral hende muhénan por ta nan ta bisti nan nan short, nan mini, ku kosnan ei show un tiki bèl asina ki bunita, nèchi asina ki bo ta dal esun krema na dje. Masha bon. Pero no pa dèmpel sekura di kueru. Pasobra esei por ta si no ta deshidratashon, nos tin ku wak si e kurpa falta kolágeno, ke falta omega tres. So tin e ta bebe awa bon bon, nan kueru ta seka tòg. E ora nos tin beba otro problema, otro kaminda. Esei nos papia di kutis e ora ei. Pero en todo kaso, ora ku e kurpa sigui deshidratá, e ta keda chupa awa te ta kuminsá chupa awa for di nos selebre. Nos ta kuminsá keda sinti manera e mente ta poko foggy. Ke men nos ta splika esaki pa nos komand'é si nos no duna e kurpa awa. E kurpa tin ku nes kuantu doló nos ta haña, tin ku keda na bida. Ke men kosnan ku ta vital e ta chupa awa pa e tene e kosnan ku ta vital si na bida. Ke men di e laga nos bisa asin manera meskos ke aloe ta hasi tempu sekura e ta chupa tur su blachinan pa manda e awa na e rais. Ta p'esei ora ku tin sekura despues awa kai nos ta mira un aloe ta bona bira bèrdè bèrdè diripiente. Paso ta esei ta e parti ke ta konservá su mes. Nos kurpa tin mesun ko. Miéntras ku nos no ta biba bebe awa e kurpa ta keda chupa su mes mesko ke aloe. No ta wega nos ta hasi shona asina e kurpa ta funshoná. Ora tin defisiensia di sierto vitamina ku sierto mineralnan tambe, prinsipalmente mineral, ku nos por bisa kalsio, magnesio, zink, potasio. Tambe nos por haña e ora ku nos ta haña problema di nos skarnir òf nos ta kuminsá haña doló. Es mas, nos por haña tambe múskulonan ku ta kuminsá hasi kram. Paso falta di potasio, falta di e mineralnan ku nos menshoná ei, nos por haña ku nos múskulonan ta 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 hasi kram. Awor nos por haña tambe tiendanan ku no ta limpia tripa, ku no ta bebe laksante. Kere menshoná esei tambe nos tin un video di laksante pa hendenan ku ainda tin miedu di bebe laksante, no? Awel, esaki ta un tiki redu di Greg pa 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 nos pa nos pa nos oyentenan, pa nos Facebook friend ku nos youtubersnan. Djadumingu na dia asi Greg a fiesta ku su laksante. Ke men wak e tripa ta nobo nobo. Luluis luluis. Nos ta mira ke ta e ta yuda nos kutis ante ta tene e kabeinan tambe sano. Nos tin un binti pico aña siguro 21, 22. Ke men tin kosnan ku nos ta papia nan di konvikshon. Dikon? Pasobra si nos tin funki, parásito tambe den nos tripa. Tambe por redundá riba doló skarnir, parásito, bichi den tripa. Kere menshoná no ta wega nos ta hasi. Ora ku nos tin desbalanse di tripa, nos ta haña doló skarnir. P'esei hendenan ku tin artritis, nos a menshoná algun ratu pasá, ku nan tin ku tene kuenta ku nan. um, uh, um, uh, nan tripa. Paso tripa ta un rol hopi importante riba e parti di nos skarnirnan. Ke men hopi importante. Sí, shonan, nos por, nos por, um, laga nos wak esaki. Ora bo tin 80 aña nan, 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 nan no ta operá rudia na Kòrsou. Esei ta bèrdat pasobra hopi bia nos ta haña ku ta boi, mi ke sa ta boi 65, si bo tin problema nan ta kuminsá inyektá e baba, e tipi baba artifisial ei, anto ora ta 80 bai ariba a ta pió. Dependé kiko hende ta sinti tambe, so manera nos ta bisa no, tin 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 kos ku no ta di operá, nos ta topa e koi masha hopi be mes. Ke men ta p'esei nos ta papia ku tantu konvinshon. E no ta 100% riba topiko kiko ta e mihó manera pa aliviá trata dolor di lomba nèt riba e zitvlak. Mi a hisa un kama di palu queen size. Ansi esaki ta esaki hopi bia ora nos hisa un kos pisá ku nos no usa nos pianan hopi bia nos ta haña ku nos por kousa un un shòk den e múskulo anto esaki ta kousa un blokeo. Ke men di hopi bia esaki um um tin un shon akinan ku ta di bisa di su fecha natal por ta en ke bo no sa kela hasi ai pero un saluda un saludo pa e e persona ku ta bisa mañan Dios ke ta tende e grabashon pasobra awe ta su fecha natal un pabien p'e nan sa buta su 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 redu riba so no ta tur hende ke pa nan sa ku nan hasi ai so no tur hende tin bolo ku e ponche krema ke kon ai en todo kaso si shonan ke meni ki nos ta haña nos ta haña e ora ei ku tin ora tin ku kita e blokeo manera depende kuantu doló e e e persona ki tin òf ke keho te ainda tin bia entre 3 pa 5 dia si ta bon e doló tin ku bai. Pero si n'e keda, hopi bia keda un blokeo i nan pasobra keremi nos a yega hendenan ku a move pusha kashi òf a hisa un kama manera e parti dje pregunta akinan. Pero ki ta pasa e doló no ta bai, ta keda. Anto asta hendenan kai aksidente, nan di ku nan despues mi tantu tempu ku e tin mester siña biba kuné. Tin bia dos terapia shonnan, tres terapia. Nos a yega mira dos, tres terapia hendenan ku tin años ku sierto kehonan, pasobra mester ta masashi terapéutiko, terapia terapéutiko. Nos ta bolbe menshoná pasobra terapianan di pone por ta ko kayente, ko friu, laser, ke tipo nan ei ta masha bon. Eseinan ta pa mayoria bia pa kehonan superfisial. Ora ku nos ta papia di kosnan profundo ku tin ku bai, laga nos yama esei ki spula un peis. Spula un peis. Nos no tin un peis akinan. Spula un peis. Ah, bo tin esaki nan. Spula un peis. Òf nos tin ku desblokeá un nervio òf un múskulo. Esnan, esei ta otro asuntu. Esei nos tin ku apliká terapia terapéutiko. Santu remedi. Nos tin hopi aña ta hasi terapia terapéutiko, anto ke ta yuda kita blokeo. Tin bia nos ta tene nan ta bai macha hopi terapia, anto ku e kos no a yuda. Pasobra mester ta masashi ku man. Masashi terapéutiko mayoria bia ta ku man. Ku ora pa nos inskribí shonnan pendenan ku ke aki rato mi ta kere nos ta nos kaba trempan. Nos ta bai live ke di dos parti di e nos ta mira abou i ta pasa di e kanal, channel, Greg Martes riba YouTube, tambe Facebook Greg Martes, ke di dos parti. Nos ta nos ta bolbe manera nan ka drenta ultimo nos ta bisa ku parti di kanser aki kremcho nan ta bon pa skuch'é maske ku nos no tin kanser. Tin hendenan ku tin miedu di skucha sierto programa tambe. Pero ta bon pa nos wak pasobra nos ta bai mas tantu riba e parti ku no kon ta atendé ku e problema so. Pero pa nos trata na prevení. Kere menshoná e kurpa aki no ta diseñá pa haña kanser. Ku ora bon. Nos ta trata e parti aki tambe di kon boso nos a bisa mi ku amigu Tico nos a papia ku aki diferente bia den programa paso e índise di kanser ta bai subi pa motibu di usa tapaboka. So tapaboka ta kòrta oksígeno. P'esei nos a trae video tambe pa ora hende kaba di sali for e supermarket e ta e ta sali for un kaminda E ta sinta den su auto of para pafó of na bòrchi. Hasi ehersisio di respirashon. Ki ta eksihé di respirashon? Kon masha fásil. Hala rosea di nanishi, saka di boka. Trankil. Esei ta tur e kos ku nos tin ku hasi, nada mas. Dikon? Pasobra komo ku nos a bai, laga nos bisa nos a bai supermarket, nos a keda un ora den supermarket. Esei ta nifiká kòrta e e porsentahe. normal di oxígeno ku ta bai na nos órganonan. Ke men di e e organismo ta keda deprivá di oxígeno pa un ratu. Anto einan nos ta wak e ora ku nos ta haña problema. Ku hipoksia. Hipoksia ta ora nos tin nos ta nos ta baha nos nos nivel di oxigeno den sanger. Tin un persona ta puntra kinan tambe danki pa e pregunta dòk kua laksante ta bon pa usa ora hende tin artritis? No, no ta un laksante spesifiko nos tin pa artritis pero un laksante ta nos ta us'ele pa nos krea un habrimenti barika? Anto ta un bon pregunta pasobra ya nos ta haña chèns di splika no laksante kímiko, manera laksante kímiko si nos ta por usa sierto laksantenan natural ante no a funshoná. Anto di nos ta bai pon laksante kímiko pa un bia so, un de chukulati, nan ta bende chukulati ku bo ta kome na botika, tin diferente. Komponentenan ku nan ta bende na botika pero si ta un bia pa nos no bai usa e laksante konstante ta unu ni pa nos no us'é pa bai af. So tin e ta usa laksante pa bai af despues nan ta haña nan ku problema so e tripa ta bira dependiente ta bira flo. Ora nos ta bisa laksante natural pa hendenan ku no tin suku por usa preimu jusi preimu pa ta kombiné manera tin hende bisa nos amo Greg mi a usa preimu preimu no ta traha. Nan hendenan ta kome tres, sinku pida preimu, anto kersa ta traha. No, ora nos ta kome preimu pa bai af, nos tin ku kome manera ora nos ta harta e bolo pretu. Se bolo pretu si ta duna abrimento di barika. So nos ta kome bai gol. Awe mesun ko e preimunan tambe nos mester kome preimunan serio. Anto tin hendenan ka yega bisa nos, bo sa Greg, m'a purba e e marka aki di preimu. Entra, ma purba e otro y asi atras. Ta mete un rol. Pero nos por combina preimu, juicy preimu cu preimu tambe. Pasobra vooral e preimu cu ta grof, e tin e e e e sap den dje, juicy preimu tiki dikey, e tin e sap den dje. Esaki con nos ta usa tin ora cada 45 minuut nos ta usa un cup. Kere mi ke tripa y mester traha. Nos ta haña trommelstock, nos ta haña lechi magnesia, zeti carpata. Zeti carpata ta e castor oil. Esei nan ta dificil pa bebe. Nos ta haña Epsom salt, p'e nan tambe ku por usa Epsom salt. Tin diferente, nos ta recomenda pa bai riba e YouTube Greg Martes of e pagina di YouTube, Facebook Greg Martes, nos ta haña un video importancia di usa laxante, anto nos ta menciona hasta tur e protocol Kiko mester tene kuenta kuné? Pasobra mester hidratá e kurpa. Un dje konan prinsipal ku mester hasi, pasobra kòrda bon si e tripa ta seku, anto nos bebe laksante ta e shushi gròf duru ei ta move den e tripa, e ta hasi doló. Si nos bebe hopi awa, e ta e ta traha muchu mas liente, e ta kuminsá hasi e shushi papa. Ora ku un kos pega den nos tayó ku nos ke lab'é òf den un tèlmo, ki nos ta hasi? Nos ta hinka awa den dje sakudié òf nos ta laga e para. E ta bira moli, nos ta lab'é mas fácil. Awel mesun ko. Mester, mester am, um, um, mester am lag'é bira moli, anto nos ta. lab'é. Ke men di mesun ku tambe nos ta hasi ku e tripa. Ora nos bebe sufisiente awa, nos ta laga e shushi bira moli. Ke men hopi importante. Ah, por sierto, por lo menos lubidá, pa hendenan ku ta interesá, nos ta bai kuminsá ku nos kurso di detoksifikashon. Shona hopi importante pa nos detoksifiká. Nos tin años ta duna e kurso ei pa diferente kosnan ku hende ta sinti bia problema di soño, fatiga, doló di kabes, problema ku baha peso. Tin diferente kosnan ku ora nos detoksifiká e kurpa keremi nos no tin problema ku nan mas. Ke men di e parti di detox ei tambe esaki tambe laga nos bute pasobra tin e kurso di e tayer di deskubrí bo mes ku tin e E temanan korespondiente ku nos ta mira den pantayanan ta, e promé dia ta Mi mi desishon, e di dos dia ta Ken mi ta. Ku ora bon e kurso yama Deskubrí bo mes. Kere menshoná e di tres siman nos ta atrendé diferente parti di e ego. Kere mi tin diferente tipo di ego ku nos no yega tende mes di dje pa nos por sa e ora ei pa nos siña rekonosé serka nos mes. Anto den e di kuater siman ya nos ta trata karakteristikanan di karakter. Pas'e idea ta pende sa p'e yega na komprondé su mes dikon e tin e tipo di karakter, e tipo di aktitut, komportashon, keseinan ke tin. Anto kòrda bon shonnan, ora nos yega den di sinku siman, ya einan nos a pasa un un trayektoria di e tayer. Ku ya kaba tende bon kiam e ultimo, mas fuerte ku mi sirkunstansianan. Ta nifiká ora e kurso kaba, e hende a upgrade. El a bai un un stap un tiki mas dilanti pa ku konosé su mes. Anto hopi bia esei ta yuda e transformashon. Kòrda bon nos ta bisando transformashon. Ke men dianan shete, ocho, dieskuater, bintiun ku 28 di òktober nos tin e tayer Deskubrí Bo Mes. Esei ta na Gosiweg 205, shetor pa nuebor. Si hendenan ku ke tin mas informashon, 738, 50, 50 òf nos por yama òf nos ta app 694, 23, 63. 694 23 63. Sishonan, ke men di ta e dos kursonan ku nos tin aktualmente ku nos ta ofresé na nos hendenan. Shonan keda pendiente pasobra nos ta bai bin riba e sirkulashon pa hendenan ku ta sigui e programa, hendenan ku no a tende, kòrda skucha e promé ke di dos hopi bon, e promé programa di sirkulashon ke parti di lomba akinan so tin bia ta despues ta tur hende por tende e programa simultaneamente segun ku ne ta bai akinan tin un pregunta pues bebe hopi awa e dianan anterior sigur dos dia sigur dos dia prome ta hopi bon pa un hende hidrata su kurpa pa e por ban bisa tene shushi moli plus e e e laxante ta bai traha hopi mas liye tambe sigur 24 48 ora mas mas bien 48 ora anto nos ta bebe e laxante e sorry e awa anto kaba nos ta usa e laxante nos ta mira ke ta bai hopi mas mihor anto durante dje laxante tambe Ta bon pa nos keda bebe awa so kòrda bon den e sakamenti shushi ei nos ta saka vògt tambe den e shushi ku nos ta saka ei pa nos no bai dehidratá ke men hopi importante no ke men asina nos ta hasié pero nos ta rekomendá tòg pasobra esei ta un video hopi amplio riba e parti di importansia di bebe laksante si shonan ke men esaki ta loke ku nos ta tin probechá si pregunta shonan probechá si pregunta. Nos t'ei pa kontestá algun pregunta promé nos sali. Kòrda bon shon, esaki tambe ta un servisio ku nos ta duna pa hendenan ku ke haña coaching, problemanan familiar, problemanan di pareha ku ta masha hopi awendia di tur tipo, pa tenshon ku strès, ora bo tin karensia di pas mental ku pas interior. Si nos ta sakando un video pasobra ku hende ta brua pas mental ku pas interior, dos ku. Un ta na banda ariba, otro ta na banda abou. Hóbennan ku problema di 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 kondukta tambe ku ta macho hopi mes. Si bo tin un yu ku bo kere bon, kere mishoná, laga yama òf yama pento 694 2363. Hopi bia nos ta haña tambe hendenan ku tin kondishonnan manera traumanan. Shona un hende por tin traumanan. Fe den su barika i su mama. Anten sa mes ke tine. Ke men di bo mester haña un hende ku ta guia e proseso pa bo bai na e origen, e faktor kousante. Pasobra esaki tambe nos ta mira hende tin ora ku ta bai sikolog, sikiatra, remedi. No, shonnan tin yen kuma ku tin ko pa hasi, kereme ya. Hendenan ku tin miedu, inseguridat, soledat, depreshon. Tur eseinan ta kosnan ku nos por risibí guia riba dje. Tambe eri nos por ata nos por laga nos bisa e mail, e mail tambe ta e soulhealing23 at gmail dot com. Enan ku ta traha ku mail por mail soulhealing23 at gmail dot com òf nos ta yama òf app 694 23 63. Sí, akinan tin un un pregunta tambe akinan. Nos ta haña, laga nos kita esaki, si tin dos pregunta, si esaki korektamente. Laksante na hulandes ta laxeermiddel, ke men esei tambe ta kere tin diferente tipo tambe ku ora bo menshonan wak esnan orgániko, anto si nos a us'é anto e no a funshoná bon, e ora nos por bai un tiki mas. So tin bia nos tin ku usa un kos un tiki mas fuerte pa destapá e tripa, ke men pa kita blokeo Shushinan ka keda pegá den nos tripa pegá. Esaki ta ke nos tin un nos no tin un un number na man, pero esaki e persona ta puntra ku nos ta hasi labado di tripa. Tin un señora na Sun Valley, Marjorie, no sigui duna na no sigui duna charla. Ku señora Marjorie ku ta hasi labada di tripa. Mane labada di tripa tambe depende pa ki nos ta hasi e ta hopi bon. Pero e diferencia ta esaki, e parti di labada di tripa ta hasi un labada hopi profundo den nos sistema di nos colon ku ta e parti tripa grandi, pero ta si nos por combina nan depende na kiko. So tiene nan ku problema di cuero. Nos ta hopi hende tin bia ku problema di cuero ku ta bin fe specialista. Specialista tin ora ta tur, pero tin bia specialista tin tin gana di trata e cutis cu antibiotica, angua of crema. Despues e problema ta bin bek. Asina nos tende cuero shona nos mester bay tripa. Tripa mesora of si nos ke tene nos cuero sano, slow proceso di biehes pa nos bira bieu cu style, nos tin cu atende cu nos tripa. Si nos ke bira bieu cu style, Slow esnegi, biramentu biramentu bieu ku style ke men bira bieu slow esnegi, ta slow e proseso, bo ta bira bieu ku style. Tripa ta hasi esei sigur pa nos, ke men hopi importante pa nos tene kuenta ku e parti di limpiesa di tripa aki. Awor bo tiene ta usa flit tambe. Flit ta limpia e parti di nos rectum sigmoid, ke e parti te ultimo di e tripa, anto ta dis pa habri kanal pa otro shushi pasa. No, shona. Ora nos bebe laxante, ta di fei punta ta te punta, ta spula tur bin afó kuné. Pasobra asina e laxante ta traha. Vooral den tripa chikito, nos a mustra den tripa chikito awor ei, pa nos wak ku nos ta boleñe, pa nos mustr'é, pa nos mira e nachinan ku e shushinan aki ta keda pegá den dje. Ke men di, anto nos ta mira e e kolónan kòrá ku man'é lilei, ta unu ku tin sanger, e otro no tin sanger, pero ora ku e kuminda ta pasa, anto nan ta ser apsorbá, den lokualnan ku nos ta mira ki dje tripa, ke men ta p'esei si no, si no ta mira e kos rondoi ku tin e konan straño den djei, manera un un tapeit ei. Awel, riba e kama ei, manera un tapeit ei, si nos no limpia tripa, e koi ta kria manera un un lima. Anto e lima. ta bai sera tur e burakunan i tur e nachinan ku ta stroba nos apsorbá nos kuminda. Ke men hopi importante pa nos limpia tripa, maske ku nos no ta sinti nada. Kinan nos a papia di prevenshon di tur sorte ko. Laga nos wak akinan. No, no, esaki e persona bisa e tin e reumatoid artritis, artritis reumatoide, cual laxante ta bon? No, e no, e no ta un laxante specifico, so bo lo explica, so no ta un laxante cu ta bo ta bebe special pa e artritis. E idea ta cu nos ta limpia tri, e tripa, por ehempel si hende cu ta haciendo pregunta tin sucu, por ehempel e no por usa juicy preimu cu preimu. Pero si tin cu usa un laxante efectivo, ki ta un laxante efectivo? Un laxante cu ta laga hende bay af awa te cu shushi, scuma ta sali pa e tripa limpia bon, pero bo e caso di tur artritis, despues limpia tripa, Kos importante ku tin ku wak ta e, p'esei nos bisa nos ta bin mas spesífiko riba dje, pasobra despues limpia tripa ku kual laksante ku ta pasobra e idea ta pa saka e kachikachinan ku ta keda forma inflamashon ku infekshon pa aliviá e problema, pasobra tin bia ta bai, tin bia ta bira ménos doló òf tin bia e e doló ta dura dies minüt, el a kuminsá dura sinku minüt, ke nos por haña diferente kambio dependé na e persona su sirkulashon, ku vitamina, mineral, ke etsetera. Pero despues limpia tripa, importante ta pa nos wak ki nos ta keda kome. Pasobra kumindanan ku ta putri lié, pasobra tin bia tin sierto batatanan, nos ta bisa sierto batata pasobra tin bia nos papia di batata so, pero tin batata dushi, tin yuka, yams, okumo, spaghetti, makaroni, Macaroni no, sorry. Okumo ta ta raisnan tin ora ku no ta tur hende por kome nan. Paso ora nan kome sierto kuminda nan ta haña ku e ta bai duna nan e inflamashon den e skarnirnan. Ke mi a wak nos no tin e lista for e kabes ku nos por menshoná tur kos di kome. Pero ta importante si pa nos sa ku ora nos kabe limpia tripa Mester ajustá kuminda. So tin bia nos tin ku wak manera tiene nan ku por wak nan nan tipo di sanger tambe. Por eso esei nan ta me bloedgroep dieet. Ku ora bo menshoná ora nos tende bloedgroep dieet no ta dieta ku nos ta bai bira pa nos kome pa nos bira delegá. Ta dieta ku nos ta tuma pa segun nos tipo di sanger. Awo Tin bia oendenan ku ta usa e ku ta ku ta ku ta laga nos bisa ke siguiele e e e e e bloedgroep dieet aki. Tin bia nos por bai e 80%, pasobra nos ta nota, pasobra no ta tur hende ta haña mesun sintomanan. Ora nos tin ta kome keshi, òf nan ta kome konan di lechi, wesu ta kuminsá krak, òf nan ta sinti doló i wesu, òf ta kousa inflamashon. Tin den por ku yògert, tin hende yògert no ta hasi nan nada. Ke mester ta bai na e tipi sanger, anto nos tin wak ki nos ta kome pa nos bai kousa inflamashon, infekshon den e kurpa. Mínimo nos por usa un laksante un be pa luna. Kere mishon nan ta hasi nada, ku ora bo nos di laksante natural. Ta tin un temporada ku nos ta ta unda laksante tur wikènt, kasi shete ocho aña. Nada no sosodé. Laksante natural, shonnan, laksante natural. No bai hasi e prueba ei pasobra no ta nodi, nos por bebe sea pa kinsena òf pa un bia pa luna. No ta hasi nada si ta laksante natural. Pasobra otro laksantenan kímiko ta bai kousa inflamashon, infekshon, anto nan por hasi tripa dependiente. Pasobra Nos no ta usa laxante pa bai af. Nos tin ku aki ta pone ku e kurpa no ta bai af. Tin kosnan ku nos por usa pa bai af. Esei por ehèmpel nos por usa un par di tempu, tanten ku nos ta bebe awa, kambia komementu, yuda e tripa un tiki, nos ta usa kaskara sagrada. Un par di tempu nos ta usa e kaskara sagrada pa regulá e baimentu af. Pero esei no ta laxante. La kaskara sagrada anto un kos ku nos tin ku bebe, anto nos tin ku keda den kas paso e por traha pisá, no. Esei ta laxante, esei ta esei ta pa bai af. Tin ma magnesium malat tambe, pasobra magnesium tambe ta yuda pa baimentu af. Anto ta relaha hende bon tambe ora tin problema ku drumi, hendenan nervioso, keseinan. Sishonan, ke men di nan nos wak akinan nos a papia di Ki mas nos por bisa? Nos a papia di e tipo di, nos a papia di kuminda, nos a papia di lechi, yoghurt, nos a papia di awa, kòrda bon ku awa ta importante eshonan, hopi importante, sirkulashon di sanger tambe nos a keda bin pasobra esaki tambe tin tin ke aber ku problema di skarnirnan si nos tin sanger diki, paso tin hende di ku sanger diki. Esei hopi bia nos tin ku wak trombonsit, trombonsit, òf nan ta bisa di tin skibi platelets tambe. Ke men di hopi importante, anto tin hendenan ku ta huma òf tin bebe ekseso di alkohòl tambe por duna problema di skarnir, paso huma. Ta kaba ku nos vitamina C ku nos B-nan, anto ekseso di alkohòl ta bira un diorétiko, nos ta oriná hopi, saka hopi vògt, na moda ku nos paña problema di skarnir. Kòrda bo nos tin ku adaptá e alimentashon tambe, anto tin sierto suplementonan tambe, nos a menshoná un par ora atenei. Di e glucosamine, chondroitin e MSM. E MSM ta un sulfur cu ta saca zuur fe den nos carnirnan, ante ta yuda baha dolor. Nos ta combina glucosamine, chondroitin cu MSM, shona e producto ta tres den un. Pa nos no cumpra nan apart pasobra ta mucho cu pa guli, ante ta sali mas tanto cen, ante eri e beneficio ta otro. Nos ta combine cu omega, pero nan cu no por usa omega 3, cu ta zeti pisca, por usa e ora ei flaxseed. Flaxseed ta e mesun omega 3, pero plantaardig. Ke men di nos ta us'é pasobra tin hendenan ku no por ku omega, anto nan ta usa e Omega 3 aki plantaardig. Awochonan hopi importante tambe pa kòrda bon nos no ta bai hiba awa laman. Ke men di nos tin ku limpia tripa, oumenta awa, wak sirkulashon di sanger p'e ta bon, hasi movishon, kòrda bon evitá lechi, keshi, derivatonan di lechi. Tin hende no ta bai ku soya, tin hende ta bai kuné bon bon. Ekseso di suku, masha pisá mes pa skarnir, hariña blanku. Ke men di kosnan ku nos ta kome di hariña blanku, tin e ta kita pan so, pero nan ta keda kome pasta. Si nos ta kome pasta, nos tin ku kome pasta di volkoren, nan ta bisa integral. Ke men di, pasobra e pastanan blanku ei ta traha ku hariña, anto nan tambe ta duna problema. Ke men di kon nan ku ta kousa inflamashon. Manera nos a bisa kaba algun batata, tin hende tomati, sierto peper, kofi, ke men di nos tin ku wak e ora ei ki nos ta kita, ki nos ta pone. So idea ta tambe pa nos evita operashon, so operashon tambe ta te na ultimo nos ta laga esei si ta nesesario, no? Ke men hopi hopi problema ta ser solushoná. Ke kambionan aki plus si nos kita blokeo for di e skarnir, ke pees, ke ligamentnan. P'esei nos a swedi nos a nos a splika nan tur pa e ora ya nos ta komprondé e tópiko manera mester ta. Sishonan ke men di esaki ta lokual ku nos ta ta tin pa nos hendenan ku a ta pendiente si nos a bai bin riba e di dos parti di e nos ta trata columna, nos ta bai tin e di dos parti di e parti di circulacion. Awor bo nos ta bai trata spatader, problemanan relaciona cu e sistema circulatorio. Tambe sickle cell, otro problemanan no. Esaki laga nos wak si nos ta comprende e pregunta kinan. Son ta tur pregunta nos ta manda den aire. So tin preguntanan sayan tiki nas, tiki mas. Ah. Akinan tin un persona ta bisa en por come nada cu vet, paso e ori e no por wanta su ontlasting. Anto hopi bia e cosnan cu ta maron ta laxante. Nos tin ku wak ora nos papia di komementi vèt, unu, e persona tin ku wak si el a operá, si ta esaki ta e kaso, anto pasobra hopi bia nos saka galblas, halblas, nos por kome vèt, anto bo ta bai af mesora ku bo kome koi vèt, pasobra e hal ta p'esei ta produsí hal pa kibra vèt, dor ku e hal no t'ei e ta. Duna hopi hende ku ta bebe lechi pasobra tin hendenan ku tin tin intoleransia pa laktosa. Pero si esei no ta e kaso, anto e ora ei e persona ki tin ku haksine por kumpra acidophilus. Acidophilus ta un suplimento ku ta pone bon bakteria den tripa. Hopi biaha nos a yega e haña hendenan ku nan shushi no ta mara, laga mi splika asina, hendenan ku nan shushi no ta mara. E shushi ta se sali awa of tin bia ta sali awa, tin bia ta sali un tiki maduru, tin asina e ta keda varia, ta fluctua. Hopi bia si nos tin mas un cos tambe cu ta duna esaki, mi sa cu tende su cas, mi ta speculando cu e pregunta pasobra tene nan tambe cu den pasado por ta usa antibiotica, ante ta laga un desbalance dje tripa, pasobra antibiotica ta mata bon cu mal bacteria cu tur, e no ta discrimina. Anto hopi biaha ta keda ku un desbalanse di su tripa òf ora e usa sierto remedinan, no? Pero si esei tampoko no ta e kaso, ta e bak ta e hopi biaha tambe seka hende muhé nos ta haña ora tin desbalanse di tripa, nos ta haña loke grandinan ta bisa friu, fluho vaginal. Tin biaha bo ta haña bo ta haña sea un tiki mancha, un tiki kla òf e por sali blanku ku oló òf sin oló òf un tiki hel, asina fluho vaginal. Ora tin fluho vaginal mester atendé ku e tripa. Ke men di hopi importante, mi ta kere nos kuminsá tèst hopi bia e persona ki ku kumpra, si e disidí skohe pa kumpra e acidophilus, mesora si e bòter ta bisa un, bebe dos. Si e bòter ta bisa dos, bebe kuater. Si e bòter ta bisa tres, bebe seis. Nos mester doble dosis. Pasobra e kurpa tin ku haña un shòk di bon bakteria. Ke men di hopi importante. Mi sa ku e persona por por ta manda den messenger aki ratu, anto mi ta rekomend'é unu ku ne por haña ku tin basta haltu na bakteria. Pasobra nos ta haña asidófilo ku tin 100.000. 2 biyon, 3 biyon, pero tin acidophilus-nan ku tin tantu biyones di bon bakteria. Òf nos por puntra tambe na tienda di salú, un ku tin basta un poko haltu na bon bakteria ku nos por haña, no? Pasobra e idea ta den e kaso ku nos tin ku shòk e tripa ku su bon bakterianan pa balansá e tripa. Si no nos ta keda sinti ku e shushi no ta mara, e shushi no ta Bira, laga nos bis'é asin, un diskulpa pa enan ku ta kome dròl. Anto e ora ei e sushi no ta bira un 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 dròl. Laga nos splik'é asina. Sishonan, ke men esaki ta lokual ku nos ta ta tin pa nos hendenan. Danki pa e sintonia. Nan ta puntra kon yama e na hulandes. Mi ta kere si nos bisa probiotiko, probiotic, tin probiotic ku prebiotic, paso e nomber ta kai bai se nos ta bisa probiotiko, prebiotiko ta kada kada un ta un si, probiotiko ku prebiotiko, pero nos por bisa e ori paso e ta e ta e ta skibi riba e bòternan, mi ta kere na na hulandes tambe nos ta hañ'e na pro. Acidophilus, pero nos por haña prebiótiko tambe. Ora nos ta kumpra yògùrt, pa esnan ku ta kumpra yògùrt tambe, tin skibí riba e e bòter yògùrt probiotic. Ke men ta kere esei tambe ta un nòmber ku por yuda pa nos yega na e produkto. Ke men di kiko ta hasi? Paso shonnan kòrda bon no no mi ta mi ta mi ta beter ta kontestando un pregunta pero kòrda bon Probiótiko, acidophilus, no ta un kos ku nos ta usa ora nos tin problema di tripa. Nos ta us'é pa prevenshon. Ke men tur hende ku ta skuchando e programa, kada tres, kuater luna nan por kumpra un acidophilus. Dikon? Pasobra ke esaki ta hasi ku ora bo un shushi ta putri. Tin bia nos ta kome pero no ta tur shushi ta sali, pió ainda si nos no ta bebe laksante. No, nos ta haña e ora ei ku shushi tiki tiki e kachi kachinan ku ta keda den ei, nan ta bai putri, nan ta bai bomba. Anto e ora ei nos ta nan ta bai putri, nan ta bai bomba, anto e ora ei nos ta haña mas mal bakteria den nos tripa ku bon bakteria, prinsipalmente si hendenan ku a usa antibiotika. Ke men e ora ei nos ta haña ku e ta bon pa pone bon bakteria den tripa, e ta balansá nos darmflora, ke men nos flora intestinal ta balansá, pasobra e mester ta balansá pa e tripa traha bon. Anto e ta yuda nos hisa nos defensa di kurpa. Pa hende muhénan ku tin fluho vaginal tambe ta yuda. Òf hendenan ku ta saka bientu ku ta hole malu, tin ku bebe laksante, usa e acidophilus, esei ta yuda pa pone bon bakteria. Anto tambe nos ta haña ku e ta yuda pa si tin inflamashon, ku infekshon, ke eseinan. Ke mefé ora nos por trata e eseinan kuné, ta nifiká e ora ku nos por evitá tambe, prevení tambe sierto kosnan, no? Ke men hopi importante. Tin un pregunta kinan tambe, kiko ta bon pa nos por usa pa artritis? Pasobra mi ta kere nos ta bai tin, nos ta bai ya nos ta menshoná e suplementonan. Por sierto, un di nan ku nos a menshoná ta e glucosamine ku nos tin ke MSM, anto omega tres tambe ta yuda baha inflamashon. Ke nos por kuminsá ku e dosnan i tambe nos a menshoná tambe kolágeno. Un bon kolágeno tambe ta yuda pa e parti di skarni no. Si, no, ta keda un sinku bin pasobra nos hay un pregunta mas aki tambe. Kiko ta rekomendá pa artrosis? Si, ke nos tin artritis, nos tin artrosis. Ta ke nos ta bai trata henter e programa, so tin ganatrosis, tin artrosis, tin e artritis, tin e reumatoid artritis. Ya nos ta kontestá un tiki mas responsabel, pasobra nos a mira tòg ku tin diferente Ah, un kos tambe nos a lubida di bisa, e limitá konsumo di karni òf eliminé mes. Pasobra karni ta un dje konan ku ta putri hopi lié den nos tripa. Anto esei tambe ta forma un problema pa ku nos karnirnan. Nos a menshoná lechi, nos a menshoná keshi, nos a menshoná algun ku mas, anto nos tin ku wak tambe. Un dje kosnan tambe ku nos por usa ta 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 B12. Esei tambe ta yuda pa un parti pa e ban bisa pa e muskulonan tambe ke men di ta kere nos ta bai wak e e paso e ganatrosis mes tambe tin diferente ban bisa no terapia so pero diferente metodo teknika suplemento ku nos por usa no pasobra nos a pasa un ora y media ta bai aki. Shownan danki pa e sintonia, nos ta aprecia e preguntanan cu nos ta ya nos ta nos ta no nos ta borda riba nan pa yuda otro prohimonan tambe cu por ta no ta scucha direct por ta nan ta bay scucha e grabacion anto asina nos por aporta. pa yuda mas hende yega na nan sanashon, no? Si, ke men di hopi importante. Si, no, tin nan ta yama nos danki akinan. Laga nos wak, so nos dis tira un bista akinan. Kiko mas di pregunta nos tin prome nos nos sera e programa. Nos dice danki pa e informacionnan ricibi. Si, esaki ta mi ta kere si esaki ta parse mi un nomber. Laga nos buta akinan pasobra esaki ta un tableta yama Lucovital. Pero e e e e e e producto e nomber no ta masha conoci pero ta esey ta idea pa nos haña bon bacteria den nos tripa. Esey ta e cos principal no. Pues e idea ta pa ora nos usa e producto ta pa pone bon bacteria. Shona no warda te ora nos falta un cos. Esaki ta un cos preventivo e ta. Bebe laxante, usa e probiotico. Entiende nan cu por cuminsa usa e probiotico tambe un par di dia caba non ta bebe laxante tambe por. Pero en todo caso cada tres cuatro luna nos tin cu cumpr'e pa nos por balansa nos bon bacterianan. Shownan danki pa e sintonia y te proximo Prevencion Real.